7 makanan yang membuat Anda sehat dan gemuk dalam waktu singkat. Nomor 1. Nasi. Siapa di sini yang nggak pernah makan nasi? Pastinya pernah lah. Orang Indonesia kalau nggak makan nasi itu belum makan. Tapi dibilangnya cemilan. Dalam nasi memiliki banyak kalori. Kira-kira 1 centong nasi 175 kalori dan 40 gram karbohidrat. Apalagi masih ditambah lauk pauk yang membuat kalori yang masuk tubuh ini bertambah. Nomor 2. Daging merah. Apa ada di sini yang nggak suka dengan daging steak? Atau bisa dibilang daging merah yang dipanggang, terus kemudian dikasih saus lezat dan juga biasanya ditambah kentang goreng dan tidak lupa sayur. Makanan ini juga menyumbang kalori buat Anda yang ingin mengembukkan badan. Di dalam daging juga terdapat 3 gram asam amino, lesen. Lesen sendiri dibutuhkan untuk merangsang sintesis protein pada otak. Nomor 3. Kacang. Kacang adalah sumber protein abadi, asam lemak omega 3, vitamin E, dan serat. Di dalam kacang juga terdapat kalori yang cukup. Teman-teman bisa menambahkan kacang atau selai kacang dalam makanan sehari-hari untuk menaikkan berat badan. Nomor 4. Alpukat. Alpukat sendiri mengandung lemak sehat. Dalam buah ini mempunyai banyak kalori yang dapat membantu kenaikan berat badan teman-teman. Satu alpukat besar terdapat 322 kalori, 29 gram lemak, sekaligus 17 gram serat. Nomor 5. Susu. Dalam susu juga dapat meningkatkan berat badan teman-teman. Susu memiliki kandungan yang banyak seperti nutrisi, karbohidrat, dan lemak. Susu juga sebagai sumber kalsium yang cukup. Nomor 6. Yogurt. Makanan ini juga bisa membantu teman-teman dalam menaikkan berat badan. Apalagi teman-teman memilih yogurt dengan lemak yang penuh. Teman-teman nanti akan menambahkan kalori tambahan buat tubuh. Nomor 7. Keju. Banyak sekarang ini makanan yang di atasnya terdapat keju yang meleleh, membuat mulut kita ingin segera memakan makanan ini. Apalagi kalau dimakan waktu masih panas-panasnya. Dalam keju sendiri juga terdapat lemak dan kalori yang cukup banyak. Ini bisa menjadi salah satu cara untuk menaikkan berat badan teman-teman.